Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mare mu mare conin ko hora xasu kuɲi gelle xatalen ka ke aya geni Balu TV sebe ga xaranga micro ke. Xa axi xaramme e kingeni Mamudu Fofana o gari xibarun kiyenda xaya lenki jumanga. A ga gemme sita, a ga gemme octobre 11 nga sine 2019. Xibar fana nga hona jab xala nga kingeni Ousmane Sonko aro Mamour Diallo gelli 1900, gelli 2016 aro sasana xa kingeni sine 2016. Ousmane Sonko a gar ke diga me raqe nga a gar ŋuɲi nanti Mamour Diallo aro fonga tele maka tankebe aro milliard ni naxati kengeni trésor. A ga tengene kata ka wala ɲiɲe, ɲiye wo xobonde nga Mamour Diallo do xalisi ke ara xuda, ara ini ara xalisi ke ara xoso i jibanga. Gel kende so sana xanga Ousmane Sonko a gana sigi noxo su wala a gana daga duna da kara su ke digame ay wutu ma digame ke ga bakka i mu filli na xanga a ga rono kengene Assemblée nationale ke a falle i xa gelli mois de février ke aya geni élection i kunoxo yani Assemblée nationale nga i gere ka enquête parlementaire nga i gere joppa. Kendo sasana xanga xasumon me lenki i duguta ken kota lenki jumaɲa a yan xawɲana i ga telle xibar kayit ke ko kengeni i gere kebe wori xibar ken xonga i gan xawa a kono. Xa daru lellenga alxamsa nga doyen des juges nga ara xibar ke arutu baka Assemblée nationale nga ara wutu baki maxa nga bawri daru laxasara nga ar Ousmane Sonko ɲi a ga kengeni tribunal Dakar ado doyen des juges nga i gere me wori a gere ga a cirndi xibare ke a ga maxa nga moxo kebe yalhuma gare yan ba wala ay i sobe ɲa. Ousmane Sonko a ti iri ko doyen des juges ke da nanti xibare ke ani i sobe ɲa. Ken palle a gan xaw kubani deberini kengeni doyen des juges ke pour que enquête nga xaw ŋuɲini a ti idi kuncu deberi, kenga xati yimme noxonga. A bogo fallenga aro doyen des juges nga a daga i partin kanga aro immunité ni nga daga me wori dononga. Ousmane Sonko ar digamu nga ar digamu wutu dononga a geri tengene katti xibare kebe i ga joppe kundu aro katti président de la République ngeni Macky Sall a gar anni kube anni katti iya ar kuncu ko dononga. A ti i fi fana be i ga deberi kengeni i plainte filla deberi kengeni Mamour Diallo aro commission d'enquête kebe i ga ɲa i ga kamanga nanti i na raqe soxondi. Filla fi filandi ngani kebe kengeni a gara kebe ko nanti plan ɲani ke xibare kundu i gara plan kebe wutu i kamanga i wala i gara plan kebe wutu kattiya ayana aray kebe Macky Sall gara wutu a ga mulla ini i texi kengeni prison nga, kengeni ke xibare kundu a gana joppe i ga jongona fi fana be ni roni i kamanga kengeni diffamation ado diffusion de fausses nouvelles. Ku fini xa filli ku gana sebeti seren kamanga mandat dépôt nga ay a sabeti an kamanga bawo a xa mandat dépôt nga fowani a gana giri gelli doyen des juges nga. Allah i xasu tummi sakka kengeni prison ka ken xo nga inti ketini an kayiti nga wala inti ketini an xibari nga. Fi fillandi ngeni kebe PS a geni Parti Socialiste Ousmane Tanor Dieng a geni a xibare nga Allah ga daga daw Allah farum battenga nasarum parun toxo simi samene ya ken a kalle do sasana xanga ay tele maka tankerge bito lenki wala tannume bito Ousmane Tanor Dieng kalle. Daru me yani a parti ke i gera me ɲi fanande beri a kalle a kar falle, kengeni me ladan taxu kube parti ni ku wa ɲagana a deberni i gera me wori iri Aminata Mbengue Ndiaye a kengeni Louga sarere menga Gaston Mbengue xasugatu a gana lambonga a ga ɲi lambonga ganninga. A gira ɲaxari yani Aminata Mbengue Ndiaye. I sunu Louga sarero moya lenkota ke ida aya wutu nantanan cigi, ida sega xunkini aya kengene parti ke sega xonga iri kini aya finanu katti Ibu Carini, xirsu kurumba taxundi. Der a geni kure ke be Macky Sall gere kere haka dangite ko pour na lemna xudo golɲangana kube gani i gatini moyenne entreprise ni nge maxanga kengeni golɲa loxo tugunnu nga kube ni maxanga i na li sumundindi i ni dema i gan katta i golɲa loxo nga i gan katta i girnini moxo kebe. Tambacounda lomunu nga i ma toxo falle bira kebe i geri tambo nga i geri wutu i ri tambo nga i ri saga fo nga tele makati keme an gana wutu 80, 720, i kunga iri kenga iri sagandi katte banque gumanga ken koy nanti Tambacounda lumnunga, sobenga ay i maxanga seren cidi. Maramu maren conin ko kuwana xaranga xibaru nga hogeri kita xaranga gel xattelen ka ke. Ay gani Balu TV, wa Alla ɲagana wara xasu danga lenki juma ke, Alla gana juman callenga, Alla gana koyoya. Alla ganna kisiro tange ɲanga oranga sahanto, Alla ganna saha jidi saha ganto kubene xama xanga, Alla ganna xay mun konko hogel xawa tongo xaga sa katti xa koronga kayti murano, killu murano, nabur murano, Alla ganna woda xasu suku lemna xo, Alla ganna tange ɲanga da, Alla ganna wo wininga, Alla gani futu sarano xasunxa, Alla ganni i dallandi o kanenga, ko karfurunga wo Alla ɲangani xaranga, Alla ganni i nema.